Haleluya! Haleluya! Glory to God. Ngenxa yeNkosi yethu uKristu Jesu. Amen. Siyaphila ke, siyabulisa ke ebandleni labangcwele egameni elihle lomfowethu wethu, iNkosi yethu uYesu Kristu. Amen. Gama ndinguMahlobandile Mbetha, ndisindisiwe. Izono zam zixolelwe ngunaphakade. Malibonge igama leNkosi. Sathi ke kwesi sithuba ke sicele ikwayara yethu ize ngaphambili. Glory to God. Sesifikile sikhathi semvuselelo, sesifikile sikhathi semvuselelo, sesifikile. Simeni zigijimi zakho zokuhambisa indaba yakho, sihole njalo ezwi lakho, thunga umlilo, umlilo ongcwele. Sibe zigijimi zakho zokuhambisa indaba yakho, sihole njalo ngezwi lakho, thunga umlilo, umlilo ongcwele. Sibe zigijimi zakho zokuhambisa indaba yakho, sihole njalo ngezwi lakho, thunga umlilo, umlilo ongcwele. Siyakunxusa Nkosi Yesu, thunga umlilo, umlilo ongcwele. Selupholile uthando lwethu, thunga umlilo, umlilo ongcwele. Sibe zigijimi zakho zokuhambisa indaba yakho, siholwe njalo ngezwi lakho, thunga umlilo, umlilo ongcwele. Sibe zigijimi zakho zokuhambisa indaba yakho, siholwe njalo ngezwi lakho, thunga umlilo, umlilo ongcwele. Uthinte izindebe zethu, thonilahle lomlilo ongcwele, ihlanjululwe imilomo yethu, thunga umlilo, umlilo ongcwele. Sibe zigijimi zakho zokuhambisa indaba yakho, siholwe njalo ngezwi lakho, thunga umlilo, umlilo ongcwele. Sibe zigijimi zakho zokuhambisa indaba yakho, siholwe njalo ngezwi lakho, thunga umlilo, umlilo ongcwele. UJesu wami ulidwala lami, angesabi, unami. UJesu wami, uJesu wami, ulidwala lami, ulidwala lami, angesabi, Yebo, uJesu wami ulidwala lami, angesabi. UJesu wami ulidwala lami, angesabi. Yebo, uhamba nami indlela yonke, angesabi. Yena uhamba nami indlela yonke, angesabi. Thank you. 14 Thixo akunangqaleko. Xa sesimgqibile ke sawucula uNdiyakholwa, sicela ke olu hlobo utata wethu eze ngaphambili. 14. Phaya, phaya. Ngosuku lwakhe. Hallelujah. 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 We are in a boat. And sithe apha ezinsukwini uYesu wabanyanzela abafundi bakhe ukuba bakhwele ebhotini. Yayingeyo-choice yabo ukuba bakhwele ebhotini. But uYesu wabanyanzela. Hallelujah. Hallelujah. Ungayiyeki le, ungayiyeki le ikugqithe. Akubonge igama leNkosi Yesu. Ungayiyeki le move idlule ume wena eplatformini. Hallelujah. Hallelujah. Zabonke. Zabonke. Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. bekhona le. This is an opportunity uba siyixhaphaza khe sime ngenyawo nje. Sivuselele, Baba, siyabonga Thixo wethu onamandla. We give you praise, we give you honor. Singumhlaba already that you may speak your word. Our heart is ready to receive the seed of your word. The incorruptible seed. Liyimbewu engenakonakala. Linamandla, liphefumlelwe nguwe. Liyawafundisa amadolo ethu. Liyasikhanyisela endleleni. Ngalo uthethe izinto zabakhona. Ngalo zonke izinto zanikwe ubomi. Ekuqalekeni wayekhona uLizwi enguThixo enguThixo. Zonke izinto zabakho ngaye, zonke izinto zanikwe ubomi ngaye. We are here because of the power of your word. Lord, we silence every voice that speaks when your word. Let your word be top of every voice. Noba ziqhelile uthetha kodwa siyazithulisa. Maliphakame izwi lakho, Thixo wethu. Singene kule ndawo sineemeko ezahlukeneyo. Lilo lodwa elinamehlo okubona iimeko zethu ezahlukeneyo. Lilo lodwa elikwaziyo u-addressa iimeko ezahlukeneyo. Thixo, ngexesha elinye. You don't need time to address our different situations. But the power of your word. Ngokwezidingo zethu, Thixo wethu namandla, liyafikelela. Siyakholwa linamandla, liyaphila. Arise, O God, and let all your enemies be scattered. Arise, O God, and confuse the enemy's camp. Arise, O God, Thixo wethu namandla. Kubeka ichaos emkhathini. Sivala zonke iikona ezisiphazamisayo xa sithetha izwi lakho. Sivala zonke ii-angle utshaba olungena kuzo. Thixo wethu namandla onke, makuzole kuthethe lona. Siyalamkela, Thixo wethu namandla, lingubomi, lingamanzi. Lisisonka kuthi. Siyakholwa egameni likaJesu. Thank you, Lord. Siyabonga kakhulu. Sicela ke singekavuthi kakhulu, ukhona usister siphelele Nkweba. Khona usister siphelele Nkweba. Abelibuza today uba ukhona na. Amen. Bakhona ke abangcwele abasihambeleyo. Siza kubheka ezwini. Cela ke kwezo ndawo bakuzo sibone nje ngokuma kwabo ngezinyawo to same time. Bakhona abasihambeleyo. Haleluya. Singakhange ke sichithe xesha. Incwadi zimbini nje sazifunda sithandaze. Sekwanele oku. Incwadi yentshumayeli, Ecclesiastes chapter 1. Ngicela nje sifunde i-heading yodwa kweza Bhayibhile zesiXhosa. Intshumayeli chapter 1, sifunda nje isihloko ndaba sodwa. Ngicela ufunde nokulaa Bhayibhile yesiXhosa. Lo gama omnye besathila ke Psalms 27 verse 4. Sithandaze. Intshumayeli chapter 1. Ishumayeli chapter 1. Yonke into ingamafutha. Gqibile Psalms 27 verse 4. One thing I have desired of the Lord, that I will seek, that I may dwell in the house of the Lord all the days of my life, to behold the beauty of the Lord and to inquire in his temple. I will dwell in the house of the Lord. Ikhona umhlabelo lotshoyo. Umhlabelo lotshoyo uthi, I will dwell in the house of the Lord. I will dwell in the house. Dwell in the house of the Lord. Ever and ever. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Sikelela Baba izwi lakho ngale mizuzwana kuze libatshazwe igama lakho ngoYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Ithi ke le ncwadi yentshumayelo, sizothandaza, isihloko sithi "Yonke Into Ingamampunge." Ithi English, "Everything is vanity." Ngathi vanity uba uyathanda, okanye uthi vanity uba uyathanda, kodwa ke ekugqibeleni yonke into ingamampunge. It tells us into yokokuba ayikho nje into esingaxhayisa ngayo. Everything is vanity. Ndikhe apha ndaphila kakhulu, khathazwa ngamathambo, but I decided okokuba, in fact, into elapha kum said to me, nditshintshe esa statement sithi I decided, something in me told me okokuba mandizodwela in the house of the Lord. Something told me. I used to carry umqamelo, umqamelwana omncinci, because xa ndihleli kwezi zitulo ixesha elide ndiyabulaleka, ingathi ndihleli ngamathambo apha ezitulweni. Futhi bendingakhethanga nkonzo yangecawa, nangenkonzo zangemivulo bendisiza. Usuke ekhaya uqonde ukuba akukuhlanga enyameni, but kwabakho into endikhuthazayo, dwell in the house of the Lord. Ndaqhubeka ndisiza. I said the other day ndithetha apha, ndathi bendisendifikelele kwiqondo lokuba ndiyeke nezo pilisi zembala kuthiwa zinqanda intlungu, and I told my God that ndiyaziyeka, Thixo. Ndaziyeka, ziyeka ndingenalo elinye ithemba lokokuba ndizawuphiliswa yintoni, but I knew into yokokubana my Redeemer liveth. Ndaquqela uThixo wanyusa ifaith in me, ndaphila. Ndihamba ngeenyawo zam zombini. Mamela, andithi ndihamba ngeenyawo zam zombini njengakuqala, ndahamba ngeenyawo zam zombini, hayi njengakuqala. I could feel in my body into yokokubana ikhona i-change empilweni yam. Today God can change your life only if you believe. So ke ndahlala kuba ndisehleli. Wakhe wathi omnye udade, ndisehle emotweni apha phandle, andizombiza ngegama, uyazazi okanye uzilibele. Wathi lo dade ebushawuta ngala, yabona la mandla anobuthixo phakathi. Ngelaa xesha ke iimeko zazinzima, kodwa ndehle emotweni ndizixelele uba ndizapha because something in me ithe yeah. It was on Sunday on that day. Wakhala wathi, "Yho, tata ubani bani, ungade uguge." Ndehle emotweni njengexhego, but something in me ithi yiya. Andiyazi imeko okuyo, ndiyazi imeko okuyo. Akukhathaliseki noba ayiyo imeko enengqaqambo zomzimba, andiyazi isenoba yimeko enengqaqambo zentliziyo. Deep down in your heart awunakuthula wena, there is no peace ngaphakathi kwakho, there's no peace in your house, there's no peace in your vicinity where you live, but when you know, I'm here today to tell you that my Redeemer liveth. Ngoba ndiyazi umlamleli wami uyaphila. Kukho into ethi ake sitsho la mazwi, ngoba ndiyazi, after me, umlamleli wami uyaphila. My Redeemer liveth. Into ethi manditsho, thatha la mazwi and believe uba uThixo is able. Whatever situation that you come across with, my Redeemer liveth. UNkulunkulu uyaphila. Hlala in the house of the Lord noma imeko zithini, hlala endlini kaJehova, ngoba inkululeko yakho seyifikile, only if you believe. Indaba isekukholweni. Do you believe? Yes, I believe. Do you believe uba abantwana bakho bangasebenziyo sebesebenza? Yes, Lord, I believe. Do you believe ukuba ikhansa esemzimbeni wakho iphilisiwe? Yes, Lord, I believe. Do you believe ukuba abantwana bakho nabazukulwana bakho abatshaya ithufu sebedelivarishiwe kuyo? Yes, Lord. I believe. Do you believe ukuba ii-members zefamily yakho ezingena nzulu kwi-drugs and alcohol sezincediwe? Yes, Lord. I believe. Today siphuma nala mazwi. At whatever situation endikuyo nendidlule kuyo, I believe, Lord, that wena seyidlule. Ngena apha kule ndawo, umoya wakho phansi. Do you believe ukuba uzaphuma kule ndawo umoya wakho phezulu, ngoba uThixo ukuhlekisile? Yes, Lord, I believe. Into ethi mandingadluli kule ndawo. Yes, Lord, I believe. And for as long as, Lord, ndisendlini yakho, nawe ukhona endlini yakho, ndine-appointment kunye nawe even today. Yes, Lord, I believe. Yes, Lord, I believe. Yes, Lord, I believe, because wena Thixo unguThixo wamaxesha, and eli xesha, Thixo, lixesha lakho. That is why, Lord, I believe. Futhi Thixo, I'm not looking around. Andibabona abantu that surrounded me, but I believe that God sowundincedile ngegama leNkosi uJesu. Lord, I believe. Lord, I believe. Lord, I believe. Lord, I believe. Sihlanganiselene apha, bangcwele, as believers. There's one thing that is common amongst us as we sit here today. We believe. That is one thing. We believe. Yes, Lord, we believe. Yes, Lord Jesus, we believe. Andifuna uphume ke confused, asikholelwa nasentweni na? Sikholelwa kuYesu Kristu waseNazaretha. That is what we believe in. Ukuba ngaba kunokwenzeka uba ulapha namhlanje, wena ukholelwa kwezinye izinto, ukhona uYesu even today kule ndawo esihlanganele kuyo to save you and your family, as long as you believe. Wena uyi-unbeliever, as long as you believe that God nguye owavusa uYesu kwelabafileyo, the Bible says wosindiswa. Ungasindiswa ke nawe namhlanje, noba ungumntwana, but ungasindiswa, ngoba sihlanganele ndawoninye apha as believers. Thina we believe. Wena uyakholwana uba uThixo wamvusa uYesu kwelabafileyo? Ukuba. Utsho ngomlomo wakho wosindiswa. Kanti Marcus usazothandaza emveni kwegqibela. Senza ugqiba. The question is, do you believe? Njengoba ulikholwa elidala baliminyaka wasindiswa, do you believe that God angayithi rescue your situation? Do you believe? Yeka history yokusindiswa kwakho. Do you believe that your God u-able now to save your situation? Do you believe? Sinalo ixesha lokudlala, abantwana. Do uthi wena uyakholwa ukukela kule ndlu ebizwa ngegama likaThixo? But the question is, do you really believe? Do you really believe? Okanye ukhaphathile? Siyabelieve that we do believe that God is able, but you, Wena unembeza wakho uthini kuwe? Do you believe? Okanye uncedisa thina? Do you believe? If you believe, rise Kule ndawo uhleli kuyo. Uyakholelwa uba uThixo angayilungisa ingxaki yakho. Sikhathana noma ingxaki nje. Today uphuma ngaphandle kwayo ngegama likaYesu. Oh, Jesus. Cela uzaba ngaphambili. Andizi bantu basindiswayo, andikababizi. Oh, Jesus. But if you believe. Onjengophumlo lwesabatha. Kwathi gqi into ethi kum umntu uhlangulwa lukholo lwakhe kwivesi. If you are not a Bible reader, uzoba ngumquqi wasecaweni ongahlangulwanga. Uhlangulwa lukholo lwakho kwivesi. Believe and you shall live. Believe and you shall live. Believe and you shall be redeemed. Believe. Believe. Ndiyasindiswa ngo-2000. Sekudala ndikholwa. Andicinezelwa impundulo yemali. Ndaqaphu ndathandaza umthandazo ucaphuka kuThixo. Ndathi, Thixo, andikwazi ndikholwa kangaka, andikwazi ndisindiswe kangaka, Thixo. Mna ndilinde uMoya oyiNgcwele. Suke ebusuku fika umoya ongcolileyo. Thixo, hlangule. Hlangule, Thixo. Hlangule, Thixo. You must be real with your God. Believe. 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 And you shall live. Believe. Believe. And you shall live. Thank you, Jesus. Phakamisa izandla zakho. Oh, yes, Jesus. Ungasabi. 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 Ungakulingi ukukholwa. Uvume uba sisitulo sikaSathane. Noma kungeyiphi indlela. Noma kungeyiphi indlela. Ungavumi. Baba nabantwana bakho. Keep it down, siyathandaza. Bawusibongile ngegama lenkosi uYesu. Bakhala phambi kwakho, Thixo. And wena, Thixo, ubahlangule. Siyabonga bangakho kanti ukhona. Siyabonga nqaba yethu. Siyabonga Dwala. Thixo manathi. Siyabonga Thixo omanathi. Siyabonga bangakho kanti ukhona. Siyabonga Dwala lethu. Naku mhlangule. Naku mhlangule. Hlangula lo, hlangule lowa. Ngoba uyakholwa. Uyakholwa. Bawungcwele naba bahlangule ngegama lenkosi uJesu. Sixhoma.